Takulandirani pano pa Kulinji TV ndipo mu nkhani zathu za msiku la lero muli ndine Mike Thompson. Ndipo nkhani yathu yoyamba msiku la lero ndi yakuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ati dziko lino anthu tikupwetekana tokatoka popereka chitsanzo chakukwera kwa mtengo wa malonda a shuga. Malingana ndi kulankhula kwa Chakwera, iwo afotokoza kuti ngakhale shuga kupezeka koma ena akukweza mtengo mwadala pofuna kupweteka anthu ena zomwe zili zodandaulitsa. Iwo ayankhula izi pamalo ochitira malonda a Dwambazi mdera la mfumu yayikulu Kamphambale m'boma la Nkhotakota pomwe akuchita misonkhano yawo yoyimayima m'bomali. Achakwera atinso bill yokhuza shuga yomwe ayisainira chaka chino ithandizira kuthana ndi mavuto omwe alipo pa malonda a shuga. Ndipo m'mawu ake Achakwera iwo adafotokoza kuti ayika njira zochuluka zomwe zithandizira Malawi kutukuka pa zachuma. Ndipo iwo adafotokoza kunena kuti anthu asadabwe ndi misonkhano yoyimayima yomwe iwo akuchita yomwe akupereka kuthokoza ndi kuti iwo ayenera kutero pakuti kanthawi kena amayimisa misonkhano chifukwa cha mavuto ena omwe amakhuza dziko lino. Ndipo polankhulapo ena mwa anthu amene amasata ndale ku dziko lino la Malawi akhala akupereka maganizo onena kuti ngati ndi zoona kuti anthu amakweza mwadala mitengo ya katundu yomwe anthu ali nawo m'mashopu, nanga ndi chifukwa chani boma likuyang'anira izi, kapena iyi ndi imodzi mwa njira yomwe boma ikufuna igwiritse ntchito pothawa kuti mavuto amene akuyambitsidwa mdziko lino sigwero lawo. Izi ndi zimene anthu ochuluka akhala akufunsana pa mmene zinthu zikuyendera mdziko lino la Malawi. Ndipo nkhani yathu yosatira mtsiku ya lero ndi yakuti bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation lauza zipani za ndale mdziko muno kuti zikhazikike powuza anthu mfundo osati kunyoza atsogoleri a zipani zina pokopa anthu kuti awavotere pa chisankho chapatatu cha mwezi wa mmawa. Kudzera mukalata mkulu wa bungweli Michael Kaiyasa wanena izi pamene waonetsa kusakondwa ndi zomwe akuti adayankhula mtsogoleri wa chipani cha UDF Atupele Muluzi posachedwa pa. Malingana ndi Kaiyasa, Amuluzi adauza anthu pa msonkhano kuti awavotere iwo osati mtsogoleri wa chipani cha DPP Peter Mutharika pa chisankho ponena kuti akazapambana Mutharika udindo wawo adzatenge ndi wowasatira Algen Ansa. Kaiyasa ati mnyengo yokopa anthu akuyembekezera kumva mfundo zomwe zipani zizayike pothana ndi mavuto monga kukwera mtengo kwa katundu, kusowa kwa ntchito komanso kulowa pansi kwa chuma cha dziko lino osati kukamba zinthu zonyoza ena. Iwo asindika kuti bungwe la MEC komanso mabungwe okhuzidwa pa nkhani za chisankho aonetsetse kuti zipani zikukopa anthu pogwiritsa ntchito mfundo osati kuyankhula zinthu zonyoza ena. Ndipo nkhani yathu yosiriza mtsiku la lero ndi yakuti nduna ya zamalonda Vitumbwiko Mumba akhala akufotokozera mtundu wa Malawi zambiri zakukwera mtengo kwa simenti komanso zinthu zina zofunikira lero madzulo kuyambira 7:30. Amumba akuti afotokozanso za momwe ntchito zamalonda zikuyendera mdziko muno. Ndipo tili pa nkhani yomwe ya simenti mongokumbutsana Malawi kunena kuti posachedwapa lipoti limene latuluka zapezeka kunena kuti thumba la simenti sopano layamba kugudwa pa mtengo wa 50,000 mosiyanirako ndi momwe zakhala zikuyendera. Ndipo m'malo mwake nduna iona zamalonda Vitumbwiko Mumba akufuna afotokozere za momwe mtengo wakwerera. Ndipo apa pamapeto pa nkhani zathu za mtsiku la lero ndipo mu nkhani zathu za lero munali ndine Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda video chitani like komanso subscribe kuti tithenso kukupatsirani ena mwa mavideo omwe tikhale tikukonza pano pa Kulinji TV.